Tuh, lihat reaksi ayamnya. Maka dari itulah saya berikannya sedikit saja, karena aduh, nyiprat guys. Karena reaksinya sangat ini ya guys ya, reaksi obatnya itu di ayamnya sangat luar biasa ya guys ya. Jangan takut guys, nggak mungkin mati ayamnya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya di channel Edi Kiwil Beta Gupi. Oke teman-teman, saudara-saudaraku yang kucintai dan yang sangat kusayangi, hari ini kita akan membahas tentang pengobatan ayam kesayangan kita. Seperti teman-teman sendiri dengar, ayam ini ngorok. Dan hari ini saya akan membagi ilmu tentang pengobatan ayam ngorok, dijamin 100% top chair, karena ini sudah saya lakukan 2 kali. Jadi kasus yang dulu saya pernah saya memiliki ayam dia ngorok, saya kasih obat ini, kasih obat itu, bahkan obat-obat herbal seperti bawang putih segala macam, sembuhnya sangat lama sekali. Nah, obatnya satu ini adalah rahasia saya dan belum pernah saya berikan kepada siapapun, rahasia obat ayam ngorok ini. Oke, jangan di skip atau ditonton setengah-setengah ya guys ya, agar gak paham. Nanti giliran sudah kamu nontonnya setengah-setengah aja, nanti dilakukan di rumah sama teman-teman semua, ayamnya mati lagi karena overdosis. Oke, kita lanjut. Oke guys, kita lanjut. Ini adalah salah satu obat rahasia saya ya teman-teman ya, dan ini belum pernah saya kasih tahu ke teman-teman saya yang lainnya. Nah, ini spesial saya berikan ilmunya ini di YouTube, jadi jangan sampai gagal paham. Tonton sampai habis, nanti takutnya nanti nontonnya setengah. Anda lakukan di rumah, Anda lakukan dengan ayam Anda di rumah, bisa mati karena overdosis, karena ini ada dosis-dosisnya, nggak bisa kita sembarangan memberikan. Oke, ini dia obatnya. Tarang. Ini ayam kita lagi ngorok ya guys ya, ayam kita lagi ngorok. Obat ini kita lakukan pemberian itu jangan langsung satu bungkus ini disemuain, bisa mati ayam. Jadi lakukanlah sehari 3 kali. Jadi satu bungkus ini bisa dipakai selama dua kali pemakaian ya, hari ini sama dengan hari esok ini. Jadi berikanlah secukupnya aja, sekira-kiranya itu 1 sendok teh, itu ujungnya aja, jangan 1 sendok teh full, tapi setengah 1 sendok teh ya, karena saya sudah ngerti dengan ininya, jadi saya nggak perlu pakai sendok, saya langsung memberikannya aja. Nanti lihat reaksi ayamnya ya guys ya. Nah, dengar nggak ayamnya ngorok nih, tuh ngorok. Kita lakukan aja pemberian, lihat reaksi ayamnya ya guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sedikit aja guys. Nah, tuh lihat reaksi ayamnya. Maka dari itulah saya berikannya sedikit saja, karena aduh, nyiprat guys. Karena reaksinya sangat ini ya guys ya, reaksi obatnya itu di ayamnya sangat luar biasa ya guys ya. Jangan takut guys, nggak mungkin mati ayamnya guys ya, santai. Lihat mukanya membiru. Nah, tunggu beberapa menit, nanti dia akan kembali merah lagi wajahnya. Jadi lakukan sehari 3 kali, sedikit aja, jangan banyak-banyak guys ya. Insya Allah ayam Anda sembuh. Obatnya ini guys ya. Oke. Mudah-mudahan informasi ini, ilmu ini bermanfaat bagi semuanya. Tapi kalau Anda ragu-ragu, jangan dicoba, karena ini sangat berbahaya. Ayam Anda bisa mati kalau misalkan Anda tidak tahu dosisnya.
atau sembarangan ngasih dosisnya nanti gitu, lebihan mati lagi ayamnya. Jadi menggunakan takaran yaitu 1 sendok teh setengahnya aja, pakai takaran. Jangan ngikutin cara saya yang langsung diseduhin gitu aja, karena saya sudah melakukan ini bukan hanya sekali 2 kali ya guys ya. Jadi mudah-mudahan informasi ini obat ayam untuk ayam anda yang ngorok, semoga lekas sembuh, lekas sehat. Habis itu jangan lupa subscribe channel saya apabila ini sangat membantu, dan jangan lupa like and comment. Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga berhasil di ayam anda.